Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. The Jubilee National Delegates Conference returned after 3 years with fireworks, fury and a political message too loud to ignore. What was supposed to be a routine gathering of party delegates turned into a full-blown rejection of President William Ruto and anything he represents. At the Ngong RECECOURSE Mega Dome, thousands of delegates gathered not to sing praises but to issue a warning. Ruto is no longer welcome in the Jubilee family and his 2027 dreams are now walking on shaky grounds. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako. The delegates did not need his presence to express their anger. In his absence, they unleashed chants that cut deep, with Ruto must go and one term echoing through the hall. The crowd left no doubt that Ruto's attempt to snatch Jubilee from former President Uhuru Kenyatta using PROXIES like KANINI, KEGA and SABINA CHEGE have backfired spectacularly. Instead of bending the party to his will, Ruto has only succeeded in hardening resistance against him, making Jubilee a hostile ground for his political ambitions. The meeting was more than a symbolic rejection. It was a statement of intent, a declaration that Jubilee is relaunching itself, rebranding itself and preparing to be more appealing to Kenyans as an alternative voice in the years ahead. Delegates were clear. Jubilee will not play second fiddle to Ruto or his allies, or will it allow itself to be reduced to a stepping stone for his re-election bid. Chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii. La! Wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. The weight of the gathering is not in doubt. Thousands streamed into the dome with one mission: to send a message strong enough to rattle status, and rattle it they did. Panic is now creeping into the corridors of power as insiders realize the political gamble of banking on Jubilee support may have collapsed in a single day. The dream of using the party's grassroots networks to fortify Ruto's 2027 campaign has been shattered by the spectacle of open hostility. Na hiyo ndio nimesema, na nitahakikisha mimi nimesimamia hiyo process mpaka mwisho, na ndio zile shida ambazo zilitokea hapo awali, watu kuwa wanauza matikiti na mfuko kulingana na ile pesa wamepewa. Hiyo system imeisha, transparency itakuweko in all the processes that we shall follow. Na mtu kama ni kiti unataka, wenye viti ni hawa. For months, Ruto's camp has operated under the illusion that Jubilee was fractured and ripe for capture. His loyalists engineered boardroom maneuvers, court battles and late-night deals to muscle their way into control. But those maneuvers were exposed for what they truly were: desperate moves to weaken Uhuru's grip on the party. Delegates at Ngong rejected that narrative completely, proving that Jubilee remains intact under Uhuru's wing and determined to cut ties with the regime that has disappointed so many. Men and women, especially the young. And when I say the young, I am not just saying young in body. We also want young in mind and spirit. This rejection goes beyond party politics. It strikes at the heart of Ruto's legitimacy. When chants of one term dominate a national delegates meeting of a party that once formed a government, it signals a broader shift in the national mood. It shows that ordinary Kenyans, not just elite politicians, are beginning to see Ruto as a failed project. His promises of economic revival have collapsed under the weight of high taxes, soaring costs of living and endless political theatrics.
The anger in that dome was raw, unfiltered, and unforgiving. It was not the kind of anger manufactured for television. It was the anger of a political base that feel betrayed, ignored, and manipulated. By turning against Ruto, the delegates gave a voice to frustrations bubbling across the country, and this anger will not be confined to Ngong. It will spill into towns, villages, and constituencies where Jubilee once held a sway. Watu walikuwa wanazungusha sijui Hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana. Ruto's allies know the danger of this backlash, the humiliation of being dismissed in absentia at a high-profile national conference strips them of whatever authority they thought they had. KANINI, KEGA, and SABINA CHEGE, once paraded as Ruto's inside operators within Jubilee, now look isolated and politically naked. Their loyalty to State House has turned into a liability, exposing them as outsiders in a party that has shut its doors on them. Prior to the 2002 general elections, the party resolved to become a member of the Azimio la Umoja coalition because I, as party leader then and now, was convinced that the coalition and its members shared a common vision for our country. In the years since then, what happened at Ngong was a political earthquake. It was not just about the chants, the slogans, or the sheer number of delegates. It was about a party rediscovering its backbone and reminding the country that it still matters. Jubilee is not dead. It is reborn. It is in its rebirth. It has chosen to fight Ruto head on. Njoo uambie wa Kenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia. Anyway, hapana. For Ruto, the humiliation carries long-term consequences. His 2027 script depended on neutralizing Uhuru and taking control of Jubilee's grassroots machinery. That script has been torn apart. He is now left to battle an emboldened opposition, restless citizens, and rebellious voices within his own backyard. The State House may still project confidence, but beneath the surface, fear is spreading. The fear that the presidency is already slipping through their fingers. Hana mpango ya afya, hana mpango yoyote. Huyo ndio mtu utashindana na yeye. Hata nyinyi mkinipima hivi. Watu tutawasukuma nyumbani asubuhi na mapema sana. The Ngong conference proved that Ruto does not need to be in the room to be rejected. He can be heckled in absentia because his record speaks louder than any speech he could give. And as the chants of one term ring louder across the political landscape, the message is clear. Kenyans are preparing to write his exit long before the ballots are cast. Secondary walikuwa wanasoma kila pahali Kenya hii yetu. Na hiyo ndio njia ya kuinua hali ya maisha na tuweze kusongesha taifa letu mbele. Mambo hii ya kusema ati chama hii ni ya upande hii, chama ni ya upande hii, chama ni ya upande hii. La, wacha tuwe na national parties ambazo zinaunganishwa kwa sababu ya sera, lakini sio kwa sababu ya pahali ambapo zimetoka. Hakuna sababu ya nyinyi kama wana Jubilee kuchagua mtu kutoka kila kona yeyote ya Kenya. Haja ni nyinyi mjue ya kwamba huyo mmechagua ni mtu ambaye atajitolea kutendea Wakenya wote pahali popote walipo kwa haki, bila kupora na bila kutenga mtu yeyote. That is the only thing that is important. Sio mtu ametoka wapi ama umezaliwa wapi. Na ndipo nilikuwa nawaambia hii story, watu walikuwa wanazungusha sijui Hustler, sijui huyu ni mtoto wa single mother, si huyu ni mtoto wa dynasty. Mimi najua watoto wangapi wa single mother ambao wamesoma vizuri sana na wameendea. Lakini kusema ati wewe sababu wewe umezaliwa na single mother, hiyo ndio qualification yako ya kuchaguliwa. Hapana. Njoo uambie wa Kenya ni nini utawafanyia. Pahali popote umezaliwa, haja ni nini unawafanyia.
Anyway, hapa